Una dis lida dɛn we nɔ de se una go fes fɔs. Nɔ, una nɔ want vayolɛns. A de beg una ɔl, if una gɛt kɔnfidɛns in wi, lɛ wi ristren wisɛf, lɛ wi nɔ mek ɛni vayolɛnt protɛst, lɛ wi nɔ sing ɛni sɔng we insɔltin. Lɛ wi nɔ provok ɛnibɔdi, ɛni pati. Lɛ wi ste, bikɔs na dimɔkrasi, na ilɛkshɔn dɛn bin se lɛ wi du. Wi nɔ kam ya fɔ du ɛnitin bɔt ilɛkshɔn ɛn ilɛkshɔn. Di kɔt dɔn rizum bak. Dɛn go kam wit a disishɔn, ɛn wɛn da disishɔn kam, wi de kɔmyuniket to una. Minwayl, lɛ wi ste kam ɛn obe di lɔ. Thank you very much for your attention. Ɔl rayt. So pipul dɔn gɛt di mɛsej. Lɛk a tɔk jisnɔ, ɔl di distrikt chiaman, rijɔnal chiaman, heads of special organization, affiliate groups, ɛn ɔl di ɔda dɛligɛt dɛn we kam, ɔbzavas we gɛt fɔ du rɛjistreshɔn, mek dɛn de alat, rɛjistreshɔn de stat 2 oklɔk. Thank you very much. God bless. Thank you, thank you, thank you. Dɛn dɔn mek am vɛri klia. Wi dɔn gɛt frɔm Ambassador Osman Foday Yansaneh that negotiation is on. And for the fact that negotiation is on, i dɔn mek am vɛri klia. Ambassador Yansaneh is a diplomat. Nɔto so? Wi na di yɔŋ brid ɔf di pati. And according to the negotiation we on, let everybody be rest assured se we are 80% on top of situation, ɛn wi biliv se di anawnsmɛnt we go kam na dat di kɔnvɛnshɔn go kɔntinyu as planned. So we look forward to that announcement. Bɔt 2 oklɔk, we di lida dɛn dɔn se, lɛ wi ɛnshɔ se wi stat bikɔs rɛjistreshɔn ɔf delegates go kɔmɛns. So we look forward, we ɔptimistik because in the struggles of APC, there is victory. God bless us all. Ɛlo, una bin de si mi? Nɔ maynd fɔ gɛt yu intavyu, sa. Nɔ, bɔt na dis letɛst divɛlɔpmɛnt na wi wan jɔs. Na dis letɛst divɛlɔpmɛnt wi wan gɛt, wetin yu jɔs kam si. So, wi nɔ no if wi go ebul gɛt yu ɔn dis letɛst divɛlɔpmɛnt. Wi nɔ no if wi go ebul gɛt yu ɔn dis letɛst divɛlɔpmɛnt. So, wet. Yansaneh we kam dɔn tɔk to pipul ɔn di letɛst divɛlɔpmɛnt we de apin na Fritɔŋ na di kɔt. Ɔf kɔs, wi inishali dɔn gɛt an infɔmeshɔn we se di kɔt rijɛkt di aplikeshɔn we di All People's Congress, ɔda sɛt ɔf mɛmba dɛn we go fɔ difɛnd wetin di individyual aplikant bin mek na kɔt fɔ lɛ dɛn slam an injɔnkshɔn ɔn di kɔnvɛnshɔn. Wɛl, as it is now, Ambasadɔ Yansaneh we kam ebul fɔ kɔnfam dat dɛn ɛnkɔrej sɔpɔta, di wan dɛn we dɔn travul, we dɔn spɛn mɔni fɔ kam, fɔ akchuali wet ɛn peshɛnt, bikɔs dɛn ɔndastand se ɔda sɛt ɔf lɔya dɛn dɔn go na kɔt fɔ ɔlso kɔntinyu di nigoshieshɔn rather. Ɛn as i se ɔn in intavyu, i se yɛs, dɛn gɛt fɔ bi lɔ abaydin, bɔt in di ɔda an ɔlso, di pati ɛgzɛkyutiv ɔlso de tray fɔ muv as wɛl as pɔsibul fɔ si aw bɛst dɛn de nigoshiet wit di kɔt fɔ si aw bɛst dɛn go ebul kɛri ɔn wit di kɔnvɛnshɔn. So there is a stated time already we dɛn dɔn put, dɛn se bay 2, 3, 4, witin di awa dɛn de, frɔm di awa ɔf 1, 2, 3 to 4, dɛn go gɛt bak to dɛn ɔn di letɛst divɛlɔpmɛnt. Bɔt as it is now, di kɔt dɔn tray fɔ du ɔltin pɔsibul fɔ go bak ɛn go nigoshiet. Yɛ, wi go tray. tray fɔ gɛt ɔda pati mɛmba dɛn, ɔda pipul dɛn, fɔ aw dɛn fil abawt dis latest development on wetin exactly de apin ya insay Makeni. Wɛl, wi gɛt wan grassroots supporter ya bikɔs wi dɔn tray fɔ engage some of the APC stakeholders dɛn, including Ambassador Yansaneh on interview. Dɛn ɔl decline and refuse the interviews. Bɔt yɛs, yu jɔs dɔn lisin frɔm Ambassador Yansaneh. Lɛk wetin i se fɔ lɛ una exercise patience. Aw yu fil abawt dis latest development? Wɛl, di pipul dɛn fil api bikɔs ɛvribɔdi nɔ bin api based on the information we bin de kam, bɔt we di former Secretary General of the APC, bɔt we di General of the APC bin de admonish di pipul dɛn, yu si sɔm sign of relief frɔm di pipul dɛn. Ɛn naw ɛvribɔdi api. Dɛn de wet fɔ gɛt on to Ambassador Osman Foday Yansaneh within the next 50 minutes fɔ gɛt di final decision as di registration de stat bay 2 o'clock naw. So lɛ wi tɔk abawt yu kam wan ya. Na insay Makeni ya yu de, ɔ na kam yu kam as a result of this convention? Na Freetown mi de. So aw disappointed yu de fil ɔ yu fɔ fil if dis convention nɔ kari on? Wɛl, mi disappointed on the side of the judiciary and the government because there are two conflicting decisions. Yeah, carry on. Wi gɛt tu conflicting decisions, the one by Adrian Fisher and Justice Boni. So, and based on the decision we dɛn gi wi, wi na pati pipul dɛn, wi ɔlwez abide to the law, even though wi nɔ bin fil fayn based on the different messages we bin de kam. Bɔt at least based on wetin di former National Secretary General dɔn tɛl wi, at least wi de at ease naw ɛn wi de wet fɔ gɛt di final decision within 50 minutes. So yu de tɔk to so many pipul we de wach yu naw. Yu go gɛt ɛni wish we yu go ebul mek fɔ so many pipul naw we de wach yu? Wetin yu go wish fɔ lɛ apin? Wɛl, a want lɛ ɔlman stay calm and be happy. Dɛn a op se within the next 50 minutes, di positive message we wi de gɛt na fɔ lɛ di convention stat. Ɛn bay 2 p.m., registration.